Куросто эрсиця тев, зярдо раськень культурань музеень покшчисэнть пуромить ламо ломанть. Телень чистэ панжови бути истя мереви лемдемс иень шкатнень ютконь невтелма. Владимир Ванечкинэнь артыцянть ды педагогонть артовксо арасть виде иень шкат, кизэ эли теле. Седе сеедьстэ сынст лангсо артозь вейке иень шкасто лияс ютамось. Невтемга артыцянть тундосо невтизь аволь валдо пиже ды цветиця, а ансяк сыця, зярдо моданть лангсо ашти апак сола ловось. Эли кизэнь прядома шкась, зярдо пертьпельксэнть маряви сёксень оймесь, тикшесь зярс пиже, ансяк кой-кува неявить ушожлдыця лопатне. Теньсэ реализмань смустезэяк, кона нейсэ важодияк артыцясь. Вана те натюрмортнэнь лангс ды истямо марят, что те вана тетятнень весе чинест, тантей чинесь. А ванат тундонть лангс неяви, что маряви как будто чуди ведесь. И сонзэ те весе пертьпельксэнть сёрмадызе те вана эсензэ родной Рузаевский райононь велетнесэ, конатат малав аштить Рузаевканть боксо. Натюрморт ды пейзажт те Владимир Ванечкинэнь вечкеви жанранзо. Артыцянть седеикелень артовкстнэсэ а пек вастневить валдо тюстнэ, авторось седе сеедьстэ саи сельмс а каявиця ды пастельнойть. Теньсэяк ули эсензэ башка ёнксозо. Полевые цветы, букет сирени, одинокий цветок, те сеть живописной артовкстнэде аламотне, конатне кармить сёрмадозь седе мейле. Ансяк теке марто неть важодематне чевтеть ды истя жо сэтьметь, кода сонсь авторось. Тонавтомань ды шкинемань 20 иетнень перть Мой путь те васенце персональной невтелмасо Владимир Ванечкинэнь. 24 иеть роботы художественной школасонть, ковдак эзь тукшно сон, вечксь эсензэ роботанзо. Владимир Григорьевич вот прядызе Сычков лемсэ художественной училищанть. А седе тов прядызь пединститутонть, сонзэ улить степенензэ и бакалаврань, и магистрань степентне. И вот уже вети иеть сон еще роботы пединститутсо, Сычков Евсеев лемсэ пединститутсонть. Апак вано весе топодеманзо лангс Владимир Григорьевич а вечки сынст ланга кортамо. Сонензэ седе паро, зярдо сон кадови удалов. Течи кекшемс эзь саво. Панжомантень пуромсть пек ламо ломанть. Тонавтницянзо, важодема ялганзо ды оянзо. Весе кортыть вейкеде, кодамо Владимир Григорьевич ёроков, чевте седей ды валдо ломань. Мой путь невтелмась карми молеме колмо таргонь перть. Кода мерсь артыцянть лелязо, мон аволь критик, мон а арсян. Монень вечкевить тесэ весемесь. Садо тыньгак, кемтяно, вечкеви тыненкак.